otprilike 9 kilometara. Selo Vrmdža je karakteristično ime i po nekim legendama dobilo ime po turskim rečima vrm i va, vode i potoci, pošto je Vrmdža bogata izvorima, negde je 40 izvora pitke vode i da je to preraslo posle u ime Vrmdža. Glavni cilj je bio da zaustavimo propadanje sela i odliv ljudi, odseljavanje, i to nam je bio glavni cilj da to zaustavimo. I mi smo na neki način uspeli. I learned about Vrmdža from my wife, who wanted to live in her country for a little bit. She talked me into it, and it was gorgeous, so I decided to move here for a little bit. But then it's such a beautiful place, and it was so much easier to work here than earlier, so we stayed. I na svoju stranu. Sad je takvo vrijeme došlo, prije se nije odvajalo od starih. Jeste vi odavde? Ja sam odatle. Oni su imali neki projekat edukacija ljudi koji će da se bave seoskim turizmom. Vrmdžskog jezera prešlo na nezavisnost opštine, kao oni ga sad